Mae'r enw wedi dod o y contrast sy'n mynd ymlaen yn bren fi bob diwrnod. Dwi'n person hapus ofnadwy, ond mae pethau bach yn poeni fi a pethau gwirion. Mae'n bwysig bod yr enw yn representio fi ac gwaith fi. Mae hein amdan ffyr fi o geiriau a siarad efo bobl yn neud pethau fel hyn. A dwi wedi bod efo hynna ers dwi'n hogan bach. Maen nhw'n repeatio'r gair words am bod dwi wedi poeni gymaint am y geiriau dwi'n mynd i iwsio i wneud hyn. Felly dwi licio'r repetition o'r gair yna, bod yna beth sy'n mynd rownd ar ôl y pen fi. Ers dwi'n hogan bach, dwi wedi bod chdi bach am orbyd oedd nain yn dweud peth gyntaf ni'n neud pryd o'n i'n mynd i tŷ nhw oedd roed dol mewn bocs Domino's o cael top fatha coffin bach. Felly mae pethau sinister di apelio iddo fi ers hynny a wedyn ma'n sipio mewn a dwi'n iwsio hynna i roi meaning i gwaith fi. Pethau fatha'r Brothers Grimm, maen nhw'n mynd trwy thema debyg i fi efo'r pethau pink a fluffy, ond wedyn mae yna pethau tywyll ofnadwy yn digwydd yn nhw a maen nhw gyd yn efo moral iddyn nhw. A hynna beth i gwaith fi hefyd, a dyn mae ffantasi chwarae rôl mawr, creu byd di o de, felly hynna beth dwi'n licio wneud. Hoff beth fi wan di te, dwi'n cofio pryd o'n i'n hogan bach oedd pawb yn deud fi, os ti'n swolio pip afal, mae yna coedan yn mynd i dyfu allan yna chi. Lle o'n i'n meddwl be sa equivalent yna wen, which ydi te. Felly dwi wedi dod fyny efo concept bach o os ydych chi'n efo gormod o de, ydych chi'n troi mewn i te. A mae'r te'n boddi chi. Mae'r casgliad Too Much Tea yn un pwysig ofnadwy Twinkle and Gloom, a hwnna oedd yr un gyntaf o'n i'n teimlo oedd yn representio fi fel person ac fel artist. Mae fod yn humorous ac yn horror, ond imru scary i bobl. Pethau sy'n bwysig i fi ydi hein, fatha nain, mam a dad, a fi'n hogan bach bod plentyndod yn chwarae dar mawr yn gwaith fi. A mae gwaith fi gyd yn primitive a sgribli a fatha, os ydych chi'n neud lluniau pryd ti'n hogan bach. Tŷ Alice Little yn Llandudno, o hogan sydd wedi inspirio Alice i Wonderland ac Alice fama. Mae hwnna'n obsesiwn arall mawr gen i fi, a dwi'n hel y llyfrau i gyd. Dyma llythyr ges i gen Rhys Shearsmith o'r League of Gentlemen sy'n obsesiwn arall masif gen i fi. O'n i dynnu lluniau ac oedd o di roed nhw ar ei Twitter a wedyn di gyrru llythyr neith i fi. Felly dwi'n darllen hwn bob tro dwi'n mynd yn demotivated yn bod mae'n deitha fi never stop efo gwaith fi, felly mae hwnna'n bwysig ofnadwy fi hwnna. Mae'r gemwaith yn ffordd o gael gwaith fi ar draws i bobl. Gen i fi'r cymylau yma, mae yna stori tu ôl i heina. Maen nhw'n dweud, she has a head in the clouds, ac yr syniad greiddiol ydy bod cymylau bita bobl. Ond dwi wedi gwneud versions fwy friendly bobl eraill gael. Dwi'n iwsio bod math o bethau wneud celf fi, wbath fedra i gael dwylo fi ar, rili. Wbath dwi wedi cychwyn wneud wan ydy embroidery a iwsio'r machine ar stitch yn bod dwi'n licio faint o delicate di o. Faint o hawdd i dorri'r lein, ond dwi'n hoffi iwsio bob dim o tap i baent, i coffi, a recyclo, iwsio hen papurau a ballu. Dwi'n licio iwsio papur am fod mae'n delicate, ond mae'n gallu bod mor gry hefyd. Ac eto contrast, dwi'n licio'n gwaith fi.